Sí. Pues bueno, hoy tengo que subir esto a YouTube. En cuanto haga esto, lo subo rápidamente y lo dejamos un poco en la noche. No sé si pasa algo, pero necesitamos un problema. El agua, que no puede hacer agua venenosa porque si no, supongo que quita un poco de vida. Esto lo quitamos, volvemos atrás. Estamos con Q porque con esta nivel 1 y 50 gemitas no puedo Quick. O Gabriel hasta 3 y 50 tampoco. Y Billy hasta... Y son todos... Bueno, no, Fiona... Son todos. No, fue Justin Bill, Bill Kings y ya está, ¿no? Sí. Pues bueno, vamos a continuar, que a lo mejor me muero. Es este mundo. La llave inglesa puede ser usada para reparar cosas. Pues a ver, mientras que carga, pues podéis aprovechar y darle un like y suscribiros, que nos contará. Está abajo y apretad. Y bueno, como os he dicho, y también tengo mucha sed. Eso sí, tengo una botella. Creo que no estoy... Yo lo dejé con 150 de vida. Ah, puede. Pues atácale. Pues atácale. Pues atácale. Menudo personaje de mierda, que no ataca. Pues bueno, vamos con otro. Otra vez, menudo personaje de mierda que me elegí. Es que no puedo a otro, es que si no me elijo a otro. Es que me da igual. Bueno, ahora rápido. Pues bueno, nos morimos aquí y yo me cago en... No se puede en primera persona, eso sí. Voy a hacer esto con todo. Sí, de madera, carbón. Vale, ¿esto cuánto cuesta? De madera y huesos. Yo de momento no voy a hacer nada de eso y yo creo que... Pero me está jodiendo. Que hay una araña ahí. Ya, el agua aquí. Básicamente aquí lo podría hacer. Voy a coger carbón. Y esto es carbón. Y el primer día no supe qué era. Y maldita rata. O sea, maldita rata. Para el Cube es el peor personaje. Es que lo hice hasta la ciencia. Vamos a preparar esto. Porque va a venir la noche y me va a entrar frío. Y lo voy a colocar aquí. Aquí lo voy a colocar. Por si tenemos agua, lo hago aquí. A ver, una mesa de crafteo. Ya tengo comida, popó. El orinar, no sé cuánto costará. Pero cuesta, cuesta. A ver, esto lo puedo punir. Pero... Y también es un fallo que no hice. Que no pongo esto. Porque claro, estoy más pendiente. A ver, la noche se va acercando. No se quema la mesa de crafteo, ¿no? Ponme en los comentarios si se quema. Yo creo que no. Pero como... es primer día, solo he sobrevivido 2 días. Penoso. Pero estoy tan contento porque como soy tan noob en este juego... Normal, o sea... A ver...
¿Qué tenemos? De aquí voy a hacer una antorcha. Por si... Muy... Hombre, gracias. Mira, esto lo voy a guardar por aquí, que sí. Aquí. Que esto nunca... No, pero ¿por qué estoy 103? De que no puedo hacer nada. Vale, no sé cómo hacerlo. ¿Cómo se hace la arena? Yo la voy a coger. Voy a colocar aquí esto, dos antorchas. Así no dos. Ahora es muy de noche. Ay, por ahí. Mañana me lo guardo. Esto por aquí. Estoy a de gameplay 7. Vale, se acaba. Yo voy con la pata. Si se viene. A ver. Voy a hacer una espada. ¿Qué esto? ¿Puedo hacer? A ver, ¿qué cosas? Hierba, madera. Pues lo puedo hacer, También voy a hacer una botella de agua. Que esto, 4 de arena. Por eso quería la arena. Por el tema de agua, yo viví hoy. Te hago esto y ahora esto está envenenado. Pero yo lo que quiero hacer es coger hierba. Y voy a coger... Llevo 3. Son 4. Mira, perfecto. 4 de hierba. Creo que es madera y piedra. ¿Qué coño? Pongo aquí. Ah, vale. Ya me lo puedo comer, ¿no? Talaraña. La voy a poner aquí. Y era 6 de piedra. Yo de momento me voy a hacer aquí. Me voy a poner esto aquí. Me voy a gastar esto un poquito.
La pica la piedra. ¿Qué cojones? Se me ataca. Chicos, eso me ataca. Todavía no es suficiente. Yo que se vaya así voy a atacar. Quiero que me ataca. ¡Mátalo! ¿Pero qué? ¿Mátalo? ¿Pero qué hacía el estúpido? Esto fuera. Cosa para acá. Porque casi me ha dejado sin mesa de craft. Que como me va a matar esto, pues tengo que gastar otra vez madera. Muy bien, me cago en la hostia. A ver. Voy a gastar esto. Hasta que no se meter. Yo quiero orinar. Noche. Ya viene la noche. Y no gusta nada. Bueno, hasta aquí el video. Pues si os ha gustado, like. Y nos vemos en la próxima. Chao, chao.